mayambu ikoknona khurumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak Manipuri horror story ama amuk puduna laksari horror story asigi maming Ningthokon wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amataga marinajadi ai bina wakana sagatjaraga tabiriba singi ngak pathanabagidamakta semjapu wari story asigi writer abiyama haujik mayamda khudul tamjari Manipuri horror story Ningthokon Ningthau palingai matamni Ningthokon haina khangnaba leibak asida Ningthau Saraihal kouwa Ningthau ama palami Ningthau asigi rani ani lerami mahaki nupi ahal asigi mingna Nungthil Saibi kawi aduga atonbi asigina Purnima haina kawi Nungthil Saibi ke machanupa amaga nupi amaga lerami Purnima gidi machanupi ngakta ani poklami leibak asi yamna chawba leibak amadi woidi Rani atonbi asi mabukchal yamna phatti mahaki machana maharani ohendaba yadi haiduna leibak aduda leiriba mahai yamna haibi thongai ga wari tanari Purnima na ima thongai aina palibasi aigi ise hanu wariba ranihal asigi masa ngamba amati mama ibema Nungthil Saibi bu manghan basini hariba thabak asi nangna ngamba tarabadi aina nangbu mana chawna pigadoribani asomna thongai da hairi thongai na su sanai bima ai soidana ngamgani adubu aina tawgudori bathabak ase arai bathabak amadi woidri rani ahal asigi mafi masjid kharaga sam kharaga sangani hayeng se thasi numini hayeng asida tawbunadi khwaidagi yaifabu oigani haina khanjaido amai bi thongai gi wadu tabada rani atonbi Purnima na hore numidang wairam se ai soidna por age aduga thabakse hayeng sodna tawna batawasi asomna hanaduna rani atonbi ado amaibi gi kadagi thokri somdana rani ahal do leikon macha ama semduna leiri maduda mathanta phamladuna wakhal tawjari aigi layoi khrabi ima aduna aigi manglan khuding laktuna aibu khut samduna karino khangdaba lambi amada aibu puri aigi punsi chingjel loiraba jalani aigi pikiba isa laija amati isa ngambana karama tahuwa asi haiduna mathwai nungaitana leijari asumna leiriba matam masida rani atonbi Purnima do laktuna masigi manakta nuksiba saladuna kari wakhalbu khaliba noise haiduna hangi maduda Nungthil Saibina kari su khandeda inaw haiduna khumi asumna leiriba kandasida Nungthil Saibi ke makokta una ma taraki Purnima do matang chare khalduna iche gi kokta una ama pae ai lokthokpige haiduna una lokthokpa sarga sam khara phoikhi Nungthil Saibi di Purnima na tawriba do kari su khanjaba nati asumna sandya matam oirakli Purnima do thangoi hoigi mayum tamna manai kharaga lai Purnima na nakhoi sida leiramu haiduna manai masal singdo thongal aduda thanamli Purnima do thangoi hoigi mangonda kakhalai aduga kauri thangoi su taraduna mapalangda thorai aduga sanai bema pubirak labra haiduna hangi Purnima su sida leirase aina tawriba thabakse kana amata da khangal lakpa yaroi asi hairaduna thongal lomda amuk satkhri asomna tawaduna numit sumayum sangkhri numidang haibado oirakli numidangi matam asida thongai do thongoi ama thaladuna makhutta ariba lairik ama pairaduna pari thangoi gidi kanasu leite yum masida mathantani leiriba lairik aduda yigliba laising adu akibagi masak oiraba ngaktani makok ani longba mamai amana migi saruk oiba amana musin muba laimu singi saktam oiba kiraba mayam amasu yauri thangoi do lamai yangkhai suba du hangdoktuna yekliba lai aduda yengi masagi makoktu kakcharaga makhut aduna parga leiriba do munna yengduna asomna hairi Ningthau haiba asigi I mari khudimak aigi yeknaba ngaktani aina nakhoibu loina hatkani aduga rani atonbi bu aina khulai woina sijinnakhini sijinnaba loraga nangbusu aina thawai lawgadoribani
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯡꯋꯥꯏꯗꯣ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯊꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯌꯥꯏꯇꯣꯡ ꯐꯝꯗꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ, ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯂꯟꯒꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯅꯤꯔꯨꯔꯕ ꯕꯥꯜꯕꯣꯛꯇꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯂꯨꯕ ꯕꯥꯜꯕꯣꯛꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯐꯖ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯟꯖꯨꯟꯅꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯋꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯋꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯋꯥꯏꯁꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯎꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯒꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫
ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯅꯅꯝ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯝꯃꯦꯟꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃ ꯁꯝ ꯈꯔꯒꯗꯨ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯥ 5 ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯟꯗꯃꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ, ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅꯁꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯅ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏ ꯊꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯩꯖꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯊꯧꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯔꯪ ꯃꯂꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ
machanupi adugi masado matup matup kakli asomna leiringai machanupa ngambana laurabadi mahakpu susoidana khudong thiba taragani khalladuna tuminna hangduna thamliba thong adomda thoroi nungthil chaibi adusu masa ado ihing na hing ngak ta ngairi machanupi laijigi masa ado lobom khangdri masidagi amuk machanupa aduna tumliba adomda amuk yengai adubu machanupa ado leiramdri maruda mahak jamna sauna thong lomda yengai maruta thong adomda machanupa aduna lepaga leiriba do uraduna thuna yangna machanupa tamna chinsilai maduda machanupa do kanna lawi adubu amaibi thangoina mayam punamak pungsum sungkhaba male kanamata tadri ngambado sna thong adomda kanna chelai nungthil chaibisu machanupa adu kanna tanari santhong adu ngagliba khara ahal oiba mana ngambana chelaiba amadi rani ahalna thang pairaka tanariba adu uri thongsangba nupa aduna machinda lewa ama soli ngambasu ahal aduki manakta chinsilai maruda nungthil chaibisu sensin naba tawi adubu nungthil chaibido ahal aduki manakta changbati ngamdrei masdagi nungthil chaibido masagi asengba saktamda masabu korei adubu machanupa do mamagi manakta changu haibi yadrei masdagi ahal aduna lewa sonduna nungthil chaibida kamsili adumna kamsillakpa aduda rani ahal nungthil chaibido saina phangmadongna kanna lauri maruda machanupa ngambadi ahal aduda kanna konsili marudagi rani ahal nungthil chaibido yamna sauna ahal aduda yingli aduga mahakna pairakpa thang aduna masa matonta mangaksamda lenjaba hori matam aduda arapada lamoisu kanna kanna khonglai aduga manak nakna horiba uwa singda ahing yalektuna leiriba maku singsu lakna khonglai hui singsu kanna kanna kappaga khongpaga punglang langli tawriba sabtrasi akibagi masak haibado oirei matam aduda nungthil chaibina tawriba mangaksam aduda thang aduna lenjaba ado loirakpaga mangonda changlamba phattaba lai ado masadagi chongthokre asomne hek chongthokibaga ahal ado ranigi manakta chinsilli adubu aroiba matam haibado lakkadori nungthil chaibido awa saina khangli mamittagi mapisu sinthari machanupa ngambabu yingladuna kapsari machanupa dusu mamage manakta kappaga chinsilli aduga ima nangbu kaidorbage kaigi nangna asomna tawribano tawgano ai yamna kijaiye haiduna kapi nungthil chaibido kari amatasu haijaba ngamjada masage makhuttu kanna paisilli aduga mahaki mapuroibana nuksina sibikhiba lik ado thadattuna machanupagi makhutta sinarami masidagi rani ahal nungthil chaibido isu lepal leitana sintharakli makhut aduna ahal adugi makhutta machanupa ngambabu sinarami aduga makhoibu chatkhro haibagi matagum ingit tawrami nongsu ngalakadore aduna ahal ado kuina leirabadi khudong thiba taragani khalladuna ngambagi khudang ado paiduna singduna pukhi ngambadi mamagi matawadu uraga mamabu kauduna kapi asumna rani ahal nungthil chaibigi mijeng wangma lan khibaga mahakisu aroiba oikhi phatraba lai aduna nungthil chaibigi thawai adu puraduna thangoigi manakta lai thangoisu ngasaidagi laison sonduna leiramlibani masidagi mahakna nungthil chaibigi thawai ado sapu ahingba aduta koksilli nungthil chaibigi thawai ado changu haibi yadi masidagi amaibi thangoina akanba lewatnuwa mayama masonduna namduna changhananaba honari masidagi upai leitraba rani ahal nungthil chaibido yamna sauna sapu adugi manungda changki phatraba lai adusu mafam khangdana maikhu onduna mangki thangoisu nongalakadore haiduna sapu ahingbado lafu makhongda thuna tawthoktuna laison toroduna phumjilli asomna phumjinba loraduna mahaki lagi pochai singado loisillaba matung ngaihak pathanaba haiduna imungda changki asomna tawduna nongsu mapung phana ngalaklei ningthogi konungdani thabak sunaba leiriba nupa nupi singado punglang langi kibuna su pik thanari rani ahal amadi
laijagi misi ubada mipainari amaromdana rani atombi purnimadi yamna harauri maithongdabudi nungaitaba sari rani ahal leitabagi pawase ningthau aduda mi thaduna hayanaba haiduna konung aduda leiriba nupa ama rani atonbina tawduna ningthauge manakta thakhri aduga ngamba amadi thongsangba ahal adu leiramdre haiduna wa launa rakhi pawasi tabada rani atonbi purnima to yamna ngai mahaki wakhalda amuksu siramlani hainasu khanjari amaromdana ngamba amadi ahal ato athengba ahing adudagi mayum thadoktuna chelakpanina haujik numitna mapung phana ngalaba matam masida singkhong amada thunglari ngambadi anganga oibanina yamna wari ahal adugi tampakta tapna hithaduna mamit wisinduna tumki makhutna mamana piramba lik ado setna paijari ahal ado ngambagi mamaida nuksina yingladuna ahal adugi haukiba wari ama mamitta urai mahaki masaduna mapala e haiduna imungdagi harauna chenthuraga ngamuk leirakpra haiduna mapada ningai tawkhiba aduga khanghaudana amuba leichil mapai yamana machabu sinduna pukhiba singado ningsinglai ahal adugi mamitki mapi aduna ngambagi mamaida tabada ngambado tumthakhibada ngaijarabasu mikap thorai aduga hanglai kaidawrage phamnaiba ipuna kapibadu karigino haina hangi maduda ahal aduna kaisu tawduda majaibungu haina khumi ngambana amu makha tana hairi aikhoina chaturibase kadaidanu ipu aduga aigi ipa ningthauge leibham khangbra haina hanglai ahal aduna aikhoina chalibase aihaki yumdani aduga ningthauge leifhamsu aidi khangdi haina hairi ngambado mathwai yamna nungaijadi somdana ningthau sraihal ado mahaki rani ahal amati machanupi aduna sibagi pau tabada yamna nungaijadi yamna su kapli sraihal do khudakta sagol tongduna mahaki konung tamna lai mahangna lakpadadi asibagi mathau mangam pungloi loiramlei numitsu tare rani atonbi do ningthau lakpa ubada nungaitaba maithongdi utli thamoidadi yamna harauribani aduga purnimagi machanupi ahal langlendi yamna kapi aduga machanupi atonbi thadoi sanadi kaisu nachungdi ningthau sraihal ado thamoi sokna kapi ningthau aduna kappa ubada lairamliba angam mathau konung aduda leiriba mipung khurimak loina kapli asumna haujikti numitsu mapung phana tari haujikti ahal adugi mayumdo yauri ahal adugi nupi aduna mahaki mapu roibana lakpadu ubada yamna haraujari aduga ngamba yaurapa ubada mahaki laikhidraba masanupa adusu ningsingduna mamitta mapi ira chilai asumna leiringaida ahal aduna mahaki nupi aduda mai puthuroknaba hairi nupi adusu imungdagi mai lauthokduna mai okthokpiri mai okthokpa loraduna imungda punna changaklei nupi aduna angang asi kanagi masano haina hangi maruda ahal aduna wari konaligi saktu thongnaba tawro haiduna ahal adugi nupi ado sak mai thagatkhrei somdana thangoi hoigi yumdani mathanta leibaga oire kibasu amata leiti mathanta lei haibagi masada karisu nachungdi matam masida mahakna khalli rani ahal adugi masa nupadu pukhiba ahal nupaduna kananone aina chingribasi sodana chumangani ahal adu aigi imai pa hatkiba amaiba angauton sodana oiramgani asukhuibase aina mahakpu thirakpani ngasidi mahak adu masana mathanta mahakpu hatpiro haiduna thoraklaba asi haiduna noi aduga amaibi thang oina khalli hauji ai magi leibam khangtoktaba yadi asi haiduna khudakta lamjai ka aduda wai matik ama taithoi aduga maira ahum thanduna angaugi leifam jingaklei machinda leiwa soladuna asumna yengakpada lam asiga tainaba singkhung amagi mayada khangpoksang oina saladuna leiribado ure adu hek ubada maithongda nokchai thangnaba mikupta sathi raba layam ama paisillatuna yum adugi akoibada ngak senbiribado ure adu hek ubaga amaibi thangoina mamit khangpang pangthorai aduga hairi o
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯪꯍꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯀꯥ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯦꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯃꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ, ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫
layamsing adusu masa ado lai phadibi dongna pictru pixelaki aduga laidi sing adubu koitan tanari laidi sing adusu layamsing aduga manaba ngamdri somdasu amaibi thangwaido leiwa solambadagi humangak ngairakri leiwa akan ba kaya soli adubu kankhatpa leiraktrei angaugi layamsing aduna lai ahum ado pharaduna mangak leithalai asomne hek tawbaga laidi adudagi maikhu amuba thorai laidi adusu leimaida takhi asomna torokpa asida thangwaido phamlambadagi tunglomda khara chathorai angaugi layam adudi makhoina ngamba asida yamna harawi angausu mahaki thabak loirabanina imung lomda changkhre somdadi thangwaido imung da thuna changi aduga machinda lairon khara sonduna thong adu chena lonsali mahakna asumna tawribagi maramdi mahakna thakiba laidibi aduda hapiba phatraba laimu ado isam chamba nati matam mamada mahaki mapa mapuna sijin naramba tamthiraba laimu aduni ngasidi angaugi layamna ngamkhiba sida laimu singado yamna sawre haiba khangle mangonda karigumba khara tawrani haiba mahakna khangi maramasnani mahakna thonglon sinduna lewa sonduna leiriba asomna tawduna ayuki matamni konungda chak thongba pujari singado kanna launaraduna chenthongnari aduga ningthaugi manak tamna chensilai aduga pujari amana sor thabet holaduna thadoi sanaki phibam sadana sihoriba do tamli ningthau sarai haldo sak thongpham aduda changlatuna yengli ningthau sarai hal masa thadoi sanaki misi adu ubata tu chungi asumna lendari ngai kanda sida rani atonbi purnima su kap tuna selai aduga masana siribadu urubata khanghaudana wanthari mayam do rani atonbi bu senagadra thadoigi phibam sadna siriba adubu mathau mangam taunaba honagadra awaba amati akibana pik thankhre asomna leinari ngai rani ahalki thong londuna leiriba ka adomdagi angang nupi macha amana kanna nokpagum tarai nithau sarahel ato taro iba matawase ubata kari tawdino haiba khangdri asomna leibadi yadabanina thadoi sanagi mathau mangam tawanabasu tawri nongsu manglai subadi sudi rani ahal ki kada nuklamba dusu tawkhidri rani atonbi purnima su gyan tarakduna masa ki mathau mangam su loikhre asomna mathau mangam loraduna nithau sarai haldo mahaki singasanda mathwai wana phamli mahaki masa ngambasu mafam khangdana mangkhibagi wakhalbu khalgara tarokliba mawong asibu khalgadra tawpham khangdaba haibado oiri asomna leiringai kanasida mahaki manakta angamba ma laktuna asomna hairi angambana iningthau ai karigumba wa mata haijageba asomna hek hairakpaga ningthau waduna kari hainingi hainingba leiribadi hayu tanasidana ningthaugi wa adu tabata angamba aduna kana leige haiduna koirei leiduna yengi kana amata leitre haiba khangladuna asomna hairi iningthau handak konung masida thugliba si aiha ki wakhalda laitin gi mari leinabra haina khanjaido ningthau sarai hal adusu angambagi wa ado munna tari aduga hairi aisu khallibani angamba maduda angamba du namuk khumlei iningthau aikhoi gi lebak asi yamna sawbu sunati aduga laitin gi maramda khangba haiba pakna irei leitabra haina su khanjai aihakna khangjaba amadi lei ngahan wai ngallingi matamdasu kunung asigi maiso waiduna leirammi haiduna su tajaido asumna hairakpa asida ningthawado yamna khangningna kana haina hangli angambaduna ipu angawni haina hairi ningthawado su mahakna angang oringai kanda makhoi ki konungda mahaki asanro oina mahakpu su duna tawbirambado khangning hek ningsing dai ningthawado panthaba tawdana ipu angaw mafam kadai leramgani mahakna ningthau aigi awaba kokhanbiba soiduna ngamgani mahakpu siramlagadra asi haina su ninda tawjari maduda angambaduna hairi iningthau ipu angaw haujuk phawbu hingli matam kharagi mamangta iningthaugi manakta ahal oiraba hal lamana laklaga mahaki thabak amatang pibiyu haina hairamba ningthauna thongsangba oiro haiduna sinakhiba hal laduni ne ningthau
asomna hairakpada ningthau saraihal ado o aina ipu mahakpu masak khangudredana aisi onthokna su kaujin thikredako asi khalladuna saraihal aduna makha tarai angamba wafam masi nangna matau karamna khangdamliba aduda angamba duna iningthau aihaksu iningthaugi manakta karigumba khara haijegi haiduna laambani matamduda ipu aduna aibu ubada kaushillai aisu ahanbadadi ipu angaudu masak khangjarudre mahagna aibu he ubada itaw sanahalgi machadu natra haina hangai aisu mani haina paukhumjaki maduda mahagna wari singase tawirambani iningthau aihakna laksaba numi adusu iningthaudi lans khibana handuna leiramdre asi haina angamba aduna ningthau saraihal aduta wari singul punamak liduna khangalli ningthau aduna ipu adugi leiphamdi hanghobra haiduna hangai angamba aduna hangjahawi iningthau haiduna khomlai maduda ningthau saraihal aduna adudi haujimak chatkatabani numina mayum sangjingai matam masida haujimak yaugadabani asomna haraduna ningthau amati angamba ningthaugi achanba manai kharaga angaugi manakta satki asomdasu rani atonbia do masana misi sadana sikhiba amati kanana halibano haibase yamna khangingladuna mahaki masa langlen amati manai nubi kharaga thangoi hoigi yumda lai thangoisu mangonda phamladuna khoiru namitam khara saraduna leirami rani atonbia do mahaki manai nubi ado lapna lehenki aduga thangoi manakta kapna sanglaktuna masana misi sadana siram liba ado tamli thangoi su pawase tarbani mahakna nga saina kamdongna tawribano haibato jingkhrabani rani atonbi aduda amaibi thangoi na hairi nahaki na sa sei ati kanana su hatpanati rani ahal ladugi masanupi adugi thawai adunani hairakhi wa adu tabada rani atonbi ato yamna ngakna hairi mahakna kamdongna wahai asi hairakpada thangoi na hairi mahaki thawai adudi phajil hogdri rani ahal gi thawai adudi phajin khre hore na hingse ai rani ahal gi machanupi adugi thawai adu phajil lagi aduga nangna rani ahal gi kada sangduna i taiba phiron leibra haibado yengu karigumba leiram lebadi mai thado khroko makhoina sanari be wari singado rani atonbi gi machanupi langlena loina tahori wari du tabata mahak ki ba phawi langlen do karimata di haidi asum na haukibana namisu tarakle rani atonbi su konung ta halakle adubu mahana halakpada mahaki mapuroiba ningthaudi leiramdrei somda ningthau saraihal amati angamba makhoisu amaiba angaugi yum tamna lai asomna lakpada singkhong amata khangpoksang oina sariba aduna leiriba angaugi yum mado uri masidagi makhoina tongiba sagollado khara thuna thojali aduga angaugi thongal laduda kumtharai sagol sing adusu mafam sana punchinduna thamlamli aduga changlikli angoksu ningthaugi maja ibungo ngambabu ningai tawduna leiriba do themlami angau aduna kanagumba khara changakpa mali haina yengthorakpada ningthau oiramba duta yamna ngakna yengli adubu maja ibungo angambadi mapabu upata kappaga mapagi manakta chinsilli aduga konsinduna kappi ningthau saraihal adusu masabu ubada haraupana konsinduna kappi asomna leiringai kanda sida angauge nupi thaba leimasu imungtagi thorei ningthau leiramba duda mahaksu yamna ngakna lei ningthau saraihal ado masabu tapna pamkhatladuna angauge manakta sangsilai angamba amati lanmi kharasu changlai ningthauna hairi aihakna ipubu masak khangjahotri asi haiduna ningthau oiba mahakna angauge makhong sokna khoirumjaram ningthau saraihal aduna hairi ngasi nasuna ipugida lakpadi nasu ase awaba kaya tare ipuna amukta awaba sidagi kalbiyo haijege laksabani asomna hairakpaga angauna makhoibu imungda sanghanaknaba hairi ningthauga lakminariba lanmi khara adusu imungda loina changaklei magi lanmi ayambadi magi maruki lan panganaba thanamlabani angaugi nupi thambal leimana makhoigi sananaba haiduna sak thongli ningthau aduna ipu matau karamna mafam masida lebiram libano aduga aigi isa ngambana matau karamna asomna hairakpada
angauto sor sang na hondok laga wari lirei aihakna ningthau konungda leiringai matamdani matam maduta yamna phatraba laitin gi maramta thoido hendo na hairaba thoiba kopwa ama leirami mahaki lei madusu mahaki nupaga sap mani laitin gi matangda yamna haithoi singthoiba makhoina su aihakpu hai haibase khangi aingonda tongan tongan pa sangyin kaya ma torki maduda natana ningthaubu haranaba timur laimu kaya su tharai matam madudadi aihakna ningthau konda leiba oibanina ningthau adudubu kannanaba kanna honabada awaba kaya thingnakhi ai ahaiba amaiba amati amaibi kaya gi manakta sattuna tongan tongan ba mahai kaya tamki adubu aihaki laibak thibadi numitto aihakna konungdagi kumlakpa numiti aina thongalda changlakpa matamda aihaki chanupado mapa aibu laklei haiduna harauna chensinjari adubu aihaki inakta yawdringai khanghoudana amuba leichil loi kari oina tauba mapai amana isanupa adubu amuba leichin singaduna leisinduna atia thakta wangna pukhitki matam maduda aisu tawpham amata khangkhiri laigi oiba lairon kayasu kauthoki asomna ngaihak leiraba matungta isanupa adu machin namadi mahaki masa adu musin muna leimaida tarakhi madu urubada aihak amadi aigi nupi yamna kapki numit adugi numidangda isagi mairina saklaba aihakna aihaki waja gurun takpirakpa mahi kaya sijinnaduna aingonda phatraba kaya thajillakliba makhoi matei manawanibu numit adumaktada hatkhi magi masanupi amasu leihobani masanupi adusu haujikti mayum maduta mathanta leibani mahaksu mama mapadawna laitingi mahai haibani aduga nahaki rani ahal lamadi nasanupibu hatpasu mahaknani bungo aduga nahaki nasanupa ngambabu numit aduda thukiba thaudo adudagi aihakna thengna hawdagi kalhukibani numit aduda aihakna rani ahanbu kannanaba yamna kanna honna khibani adubu kanbadi ngamhautre asi haraduna ahing adugi tamthiraba thoduk singado loina tami wa adu tabada ni thau amati leiriba singado akiba amati sauningba phawi masidagi ningthau sarai halna angauda yengduna hairi ipu nasugi sangai da lengnasi nasugi awaba singsei amukta kokpiyu haina haijarakli maduda angauna hairi haujikti ahing matam moirakle adugi sumathakta singasiga lonariba singdum macha asei thaina phattaba tawramba mising ningthauna fasi tawraga hatokaga singdum masida hundokpa ngaktani asida leiriba thawai singasei ayukki matamdadi karisu tawroi adubu numidangi matamdadi aina thingbada yamna wagadoribani asomda hairakpada ningthau aduna asomna hairi phare adudi pu yum masida ngasi asima leklasi aduga hayeng numitna mayumdagi throklaba matamda aihaki sangai tamna khongsan gadabani koipu asumna hainaduna numit aduma angogi yumda yarek nanaba hainari somdana rani aton biado mahaki mapuroibana karisu hairamba tawdana mafam khangdana satkhiba asida pakhatpa phawi maramdi akhang ahai tanaduna mahana tawkhiba singado khanglak kadra haina somdana amaibi thangoi do laijigi thawaya do chapu ahingba mata phajinnanaba honari asumna phajinba loibaga nahangi ga manadaba mawongda masa do ngasidi kiba phawi maduda thangoina kariru ngasi ingonda tawriba sibo asumna khallaga mahak tuminna imungda leiri somdana mahakna kaukhiba laimu ahumado thangoibu thulakpa ngairi adubu thangoyadi thorakpa kawba leitri asumna laijagi thawaya do phajin kharbanina ngasidi ningthau kon manung ado karisu tawdri asumna tawraduna ayuki matamsu oirakli ningthau amati angaugi nupi amati angamba aduga mahaki lami sindu konungda changlakli madu ubada rani atonbi yamna ngai mahakna siramlani khalamba rani ahalgi masanupa ngamba ubada amuke hena ngaksari asumna ningthau sarai halado konungda changlaktuna mahaki phamphamda phami aduga mahaki masanupa ngambasu mahakna pamli aduga rani atonbi ki masanupi langlensu mapage manakta changlai matam aduda sarai halna masanupi bu
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯆꯔꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯏ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯦꯅ ꯐꯨꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯖꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯆꯥꯖꯅꯕ ꯑꯔꯥꯞꯄꯁꯤꯡꯗ ꯍꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯉꯧ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯉꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯉꯧꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯉꯧ ꯆꯥꯝꯃꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯉꯧꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ वा अदु ताबदा निंथौ सराइहल अदो अंगौना हारिबसिंग अदो तौरगे हाइदुना खलख्रै असमना निंथौ सराइहलना कोनुंग अदो नत्तबा अतोप जगा अमदा कोनुंग अमा साखी मरुदा मागी मचानुपा ngamba amadi machanupi langlenga ingna sikna leikhi asumna sahi kaya haukhri
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯁꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯉꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯁꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯩꯅ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯇꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯅꯤꯄꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯄꯨ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯅꯃꯥꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯖꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯩꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯕꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯍꯪꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ
ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯔꯥꯛꯄꯤꯗꯗꯤ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯔꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚ꯭ꯔꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯄꯨꯊꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯣ ꯊꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯅꯝꯈꯥꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯔꯥꯏꯍꯜꯅ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯐꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ
वा अदु ताबदा निंगथौना फरे अदुदि इपु होरेन नुमिदांग लाई ख्वरमलसी आसी हाइदुना मखोई नुमिदांगी लाई ख्वरमनबा सिल लांगबा हौख्रै अदुगा मतम कयागी ममांगदा मी संगलुद्रबा लेहाउ पांबी अदुगी मखोंग अदो सेंदोक्तुना लानमी कया मफम मदुदा ngak सेंदुना लैख्रै सोमदा नाकन अमदना कैसुम संगदा लैरंबी रानी पूर्णिमा दो अमनबा कुनुंग अमगी ममली ममली तौरबा का अमदा फमदुना लैरी मतम अदुदा मागी मनाय नुपी थराकपिना सनाइबीमा हौजिदि करी तौगदबनो कुनुंग अदुदगिदि नाथुरकले हौजिति सनाइबी मगी निम्बसु थुंगलेदना वा अदु ताबदा रानी पूर्णिमाना खुमलई थराकपी हौजिक अइगे निंब थुंगद्री अइना तौगे खनबा थबक यामना वाली अइबु चही कया कैसुम संगदा फाजनदुना थमखिबा अइगे इचनुपी अतोनबिसु सिखिबा मसि पुनमक असे आहन नुथिल साइबिगी मरमननी अदुना निंगथौवोदुना नुंगाइना लैरिबा ngambbu अइना सोइदरा हाटकनी अदुगा कोनुंगदगी महारानी वोइदुना नुंगाइना पानगनी आसी हाइरमलगा कलकपिन नुई मदुदा थराकपिना सनाइबीमा अदुमना कन नोपिगनु मीना खंख्रबदी अखोई अवाबा सोदना नंगनी मनाय नुबी थराकपिगी वादो ताबदा रानी पूर्णिमाना सावबगा लोइनना तपना सोली इनिंग तमना नोपा फावबा हेक जादबा खंगनिदना होरेन नुमिदांगदी थबक हौगे खंगनिदो आसुमना हाइरमलगा मुरुम मुरुम लेवा अमा सोनखी आसुमना मतम मदु हौख्री नुमिदांगी मतम जरोकली कुनुंगदा अमाइब अदुना लाई खुरमनबा सेम सारई सोमदसु पूर्णिमा दो कुनुंग अदुदा फत्रबा लाई कया थाजिननबा सेम सारई मागिदी ngasi माना तौगदोरिबा असिना अहानबो ओइगदोरिबनी मसिदगी पूर्णिमाना फत्रबा लाई कया कौबो हौरकली अदुमना तौरकपदा कुनुंग अदुगी मफम मफम खुदिंगदा लाउ खोंगपा कप्पा हौरकली अदुगा का अमदसु मी अमबु फु सैदुना लाक्नबगी कन्न कन्न लाउब तरकली अदुमना तौरकपा अदुदा पूर्णिमागी मतेंग पांगलिबा मनाय नुबी अदुदी कीबना लोइरी अदुना महा काचिन अमदा तासिनदुना तुमिना लैरी मतम अदुदा पूर्णिमागी मनाक्ता फत्रबा थवाई कया कोइना कोइ पाइ पाइदुना लेरकली अदुगा पूर्णिमाबु पुखिनबा होनरई मरुदा पूर्णिमासु मसादा अकीबा फावरकली मरमदुना फत्रबा लाइसिंग अदुबु लोइसिनबा होनरई अदुबु ngamlamdi अदुमना तौरकपा अदुदा मागी मनाक्ता लैरिबा मनाय नुबी अदो कीदुना कन्ना लौरई असुमना लौरकपा अदुदा पूर्णिमागी अकोइबदा लैरंबा लाइमुसिंग अदो पूर्णिमागी मनाय नुबी थराकपिदा ओइना पाइसिलकलै अदुबु अकोइबदा लाइसिंग अदुना थराकपिदा सोकपा ngamlamdi मरमदी थराकपिगी मख्वांगदा जंत्र अमा कीरी अदुना मरम ओइरगा फत्रबा लाइसिंग अदो मनाक संगबा ngamduna अकोइबदा लाउ खोंगदुना पाइरी तांजा अदुगी खुदोंग चाबा लौरगा पूर्णिमा अदो मफम अदुदगी सेनख्री मरुदा थराकपिना सनाइबीमा आइबो अमुक्ता कनबियो हाइदुना लाउखी अदुबु मनादा हापतना पूर्णिमा तो हाइफेतंग जिंगलमलगा अदुमक सेनख्री तौरिबा मतौ अदुदा थराकपी वखल जामना नुंगाइरमदी मानदी मागी मपुरी खंदुना थवाई खुबाकता हापतुना मतेंग पांगलुबा अदो करिसु कनरमद्रे खंदुना महाक जामना कपखी मसिदगी महाकसु फुहवतुना अमनबा कोनुंग अदुदगी सेंथुरकलगा कन्ना अदुम सेनख्री मसिदगी सोमदा पूर्णिमा दो वखल फाथरगा माना करोरिबा लाइसिंग अदुबु अमुक कौसिंदुना माना नमसिननबा होनरकली सोमदा कोनुंग मनुंगदसु अमाइबा अदुना लेवा सोंदुना सफु अदुबु करमना माहन सिगे हाइना लेवा तौदुना जिंगलकपदा सफु अदुबु कोनुंग अदुगी निंगथौ ओइरिबा ngambana मखोंग नेखाइरगा थुगाइबगे सक्तम ओइना उखी मदु उबदा अमाइबा अदो ममित खंपांग पांगई अदुगा ngambada jingrei maduda ngambana kari tawrobage oza haiduna hangli maduda amaiba aduna ningthau ngambage makhut chet thangba ado paiduna jingrei maduda amaiba aduna amukasu safu ado ne khaibige saktam uki madu ubada amaiba aduna tapna hairi safu ase aikhoina mahan mangamgani adubu karamna mahan gadabano haibadi khangdre asi haiduna amaiba aduna hairi वफम मदु ताबदा निंथौ ngambana इपु अदुदी सफु वसी ngasimak mahanaba tawbiro masina karigumba imaton purnimana phangkhrabadi aikhoi sodan awaba nanglagani asomna hainari ngai kunungi mafam khudimakta
angau pollesin kupsilekli maduda manaya mana ningthau siri ngarang ai khuna santri taring de torokpa aduga manai aduna khoi section leisi asam na harakpada mayam do loina kinari adubu tanja aduda amaiba aduna lewa ama solakpada angau pollesil sing do tapna loina mangthakri asam na mangkhibadagi haujik mokhoi mayamna angakpa ma uri madudi mokoina ngak seliba sapu ado mi amagi mari muk wangna lebak adutagi phuktuna paikhallaklaga manak aduda sapu adu sangriba lanmi sing adu loina pangtha halam laga amuba maikhu sabul amana matung inaduna pairaga sakri adumna pairiba sapu ado ningthogi manai singna tanakhi aduga lamana ba honakhi adubu sungfang phangiri karigumba phanglabasu sapu ado hek thengbaga laktana kauthora adumna tawduna sapu ado mafam khangdana mangkhri konungi amaiba adusu upaya mata leitana yengduna lehowi maramdi mahakna sapu adubu ngana ba lewa mata khangdi masidigi ningthau nganbana amaiba aduda ipu karino khoina hojik tawgudaba sibo haiduna hanglai maduda amaiba aduna hairi hojik aikhoi sapu aduna leiramgadaba mafam maduda satlaga sapu adubu kauriba misak adu khangduklaga फादुना चैराक पीगदबनी मा खक्तना सफु अदो माहन बगी लंबी खंगदबनी आमाइबा अदुगी वादु ताबदा निंथौना अदुदी पु सफु अदुगी लेफम अदो कदाइदा लेबनो हाइबदो यिंबिरोइ पु मदु ताबदा आमाइबा अदुना ममित विसिंदुनि जिंबदा सफु अदु कुनुंग अमदा लेरे हाइना खुमलई मरद निंथौ ngambana खल्ली अदुदी सफु असि इमातोन पूर्णिमाना लौब नतिदना aibu nungaitaba ningthau amana maiba tanaraga tawhanba sodina oiramgani asi khallaga amaiba aduda ipu safu aduna leiriba kunung ado takpiro haina hairakpada amaiba aduna madumadi khangdre haina khomi amaiba aduna safu adugi lefam khangdre haiba adu tabada ningthau ngambado mathayamna sarami asana leiringai purnima gi manai nupi tharakpido hobe selaklei मधु बुदा लामी मयामना सनाइबे म पूर्णिमा गी मनाइ नुबी थराकपी लाकले हाइदुना या लांगनरकले मधुदा निंथौ nganbana थराकपी बु मनाकता चंगनबा खंगहली थराकपीसु निंथौना हाइबगी मतुंग इना मनाकता परप्रप सिनसिलई अदुगा खुरुम जरमी मतांग अदुदा निंथौना थराकपीदा इमातोन पूर्णिमा कदाइदा लेहोई हाइना हंगी मधुदा थराकपीना कपलगा इनिंथौ खोइगी अमनु कुनुंग अदुदा लेहोरिबनी aina pangbadagi magi matung ilubani hawjiksu phatraba lai mayam ama kauduna kunung asida thajilaknaba sem sahuribani tharakpi ki wadu tabada ningthau yamna sauki aduga tharakpida hangi nangna karigi imaton purnima ki mating panglibano matuki kanabana kari nangsu ningthau semba lalhobro asumna hanglakpa aduda tharakpina kaptuna hari iningthau aibu ngakpi ai wari do lijerke ai mafam masidagi khara satlaga leiba khunggang amadagini aigi nupado labukta lo khoibe chatpada lin amuba manasippadagi yamna kanna naduna leiri nongwa aina sanaibi magi kaisum sangda sana thangana pa thinba sangbada sanaibi mana kaidore na thwai nungaitana uida haiduna hairi maduda aina aigi nupado lin nasikle aduna sibagi matam ngaduna leiri haiduna khumki maduda sanaibi mana ai madugi hidak pige aina haiba ma yagara haina hangli maduda aina kari wafamno hangbada mahagna amaibi ngangoi ke lefam tagli aduga yum aduda leiramba lairik khudimak puru maduda hidak sodina iramgani adubu lairik sing ado pulap purakanu pulap puraklabati santri singna khangkhigani aduna amamamta oina puru hairakhi aisu ipuroibabu kaningduna hoi haiduna amaibi ngangoi gi mayumda chattuna lairik sing ado amamam isada yapsilaga sanaibi ma purnima gi manakta puraklaga pirami madugi matung nongma sanaibi mana ingonda isingda leiwa ma solaga pirai ising ado aigi purubida pitau sodana phagani harakhi aisu harau hoi haiduna ising ado puraga aigi purubida pithakhi marudagi aigi purubido khara pharakle adumna tamna pharakpadagi aisu harauduna amaibi ngangoi gi yumdagi lairik sing ado amamam sum honduna sanaibi ma purnima da pikhi asumna tawduna lairaklaba matung ngarang ahing sanaibi mana kaisum sangasitagi thokhinaba hairakpadagi mana lai khoirambada sangani haiba khudimak piduna ahingduda lai khoiramki asna lai khoirambada lami punamak loina pangthaki
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯊꯔꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯗ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯃꯁꯦ ꯁꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯅꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯃꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯠꯇꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ "ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯇꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯟꯕꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫